Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 13, versikulo 11. No nalakha ti pananggunod mo iti kinabaknang mo, mabiit met ang mapukaw. No nagrigatam ti sanikwam, manayonan to. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Aglisita, si Mang Puta ni Madam. Aywan. Sana pagchichismisan dito kalsada. Owan Madam, pasensyakan. Apay asinong batang pailaang. Nagbak nang daa talaga niya. Wen nga rod. Katno adugayam ti katulong da. Mano? Sa bali di para kusina. Sa bali di para dalos. Sa bali pa di para iji hardin. Kasano? Nagdakkelmat nga minday tabalay da. Ay, kaano nga ta bumakna nga kakasta, mare. Ay, jakon arapaapon ti kasta, mare. Makiman maneho laang nila kay ko. Ay, kasano ko maabumaknang kami? Lakay, naan ano manen dati man manehuam a jeep. Ay, napirdi manen ah. Agkarapirdi mo ton. Tarima anak man. Sa anak manen ang makabiyahe ita. Sapay awan apulos kwarta tayo. Hala, di ka madanagan bakit. Mapanak kinibus ka. Bumali akpay laang ah. Ay, makabwisit mo tayo tajip. Apay aya, Nakaungungor. napirdi man siguro na. Aguray man tayo nakman ong tanday ta adino. Ay, saanan ba kay? Ay nanakas asok. Sobra daytan. Hoy, Dino. Ne, madam. Nakaungungor day talugan mo. Kan nakasasok. Ay, pasensyakan madam. Napirdi nga main. Ay, awan bibiyang ko. Iya dayom dito'y dayta. Ngam, madam. Iya dayom. Jak kayat ti makalang ab iti asok. Maulawak. Sige, madam. Saan adito iti pagtarimaanan ti Jeep? Adu kami akarubam ama perwisyo. Asino dagiti inimbitar mo a bisita mi ti anniversary ta, sweetheart? Dagiti amigak Kat dagiti ngay sagana. di ka kadimadanagan, agpa-caterakton. Gusto. Sa narumbang ang mabainan tanto, Carla. Baknang, kan pasig nga da iti politika dagiti bisita ta. Apay aya madanagan ka. Agbilib kan to kanyak. Dagiti ngay karuba. Nagkunakan ka, nga imbitarak dagita karuba. Ay nga mamanga na dati makunada. No, saan mo ida nga imbitaran? Awan bibiyang ko, uray niya ti makunada. Dagiti lang padak ababak nang ti imbitarak. Apay mare miling. Nagado mo ti sumrag aluglugan ni taparaangan di tabak ng akarubat. Apay mare, saan mo nga amo nga ita ti anniversary da Carla kan Roland? Aya? Wen. Babak nang madagiti inimbitaran na. Ay katwen Saan da tayo kadimat ng imbitaran? Apay, ada na po utam nga inimbitaran da tayo. Sabagay makit di. Kasta talaga dagita nga agasawa. Kasla saan ka anaruam iti ugali da? Lakay, natarimaan ka din da jeep mo? Saan pa nga raw? Kasano daytan? Ado ti dadaal da. Napayagmat nga minay. Agbirok kan iti sabali at trabahom. Tay tamat nga raw ti pampanunutot bakit. Nagrigaton ti kasta. Ore agkonstruksyonak ladtan ah. Ay, wan lakay. Taadumot ti agkasapulan ita iti construction worker. Mare, nadlaw mo ka di kutya limabas. Wan mare, nangisit mo't. Baruman nga tan ako tiyada dagiti agasawa abak ng dayta. Anya? Siguro Bumakbak ng dalat-tamot anya, mare. Wen nga rod. Idinto tada tayo. Marigrigat tayo lata. Kinunampay. Kaano nga ta abumak ng tamat, mare.
Naimbag nga aldaw mo, misis. Saan ka nga umayag sing-singir dito'y balay? Kanayon nga min nga awan ti asawam iji opisina da. Di birukam. Misis, di da kumamot parigatan nga agsingir. Ay, saan asyak ti singiram? Dakkel nga min di utang yo. Pumanaw kan. Di nakisturbon, tadapay papanak. Kasarita na kumamot iti nasayaat. Nagbastos mo't ay ta babae. Ay, kasano nga tayo ang makasingirak kadagita nga agasawa. Roland, saan ka di nga imay di bakat iji opisina? Sino bakit? Di ibabaon da nga agsingir iti lonta. Kasano nga ta da iji nga utang ta? Tsaka mo. Isardon mo man nga minday ta panagin inom mo akas ta. Kahit kung ano ti makalipat, Anya, tapno ibagakin ka, Carla. Saan lang nga dahi bakit tagsing-singir? Aduda pa'y. anya? Di mo ko na, na di mo dagiti daduma pa'y nga utang ta. Ay, Tumulong ka mo't nagbayad, Carla. Sana dahi tala gas-gastos ter aramidam. Nasimpot niya pagtrabahuan may construction ita bakit? Dakkel ngagpasul daw. Nasaya at mo't alakay. Tinasayaat, katangam dagiti nasken na katangam maun. Akasapulan ta dito'y balay. When Bayadan mo tanda dagiti utang mo iti tersina. Tapno, pautangan da kan tumanain. When Nay? Nay. Anya man yung dayag busbusina di tarwar. gapo siguro tadamanan nakasara alugan iti dalan dagiti babaknang. Kunamdala asino may. Ay, when nga rod Di daan mo ti makisarita iti nasaya iti kaaruba da. Sir, nasaya at matanadanon kayo dito opisina yo. Pasensya ka na, dati pa pa ng meeting. Agsarita ta ko, sir. Agbayad kami ka di. Di ka matanagan. Apaya, masapol na surot-surotan da kan. Dakkel nga minin ti interest jay loan nyo, sir. Agbayad kami. Saan ka kati makawawat? Palpalagipan ka laang, sir. Amo mi ti responsibilidad mi. Sana masapol nga agsubli-subli ka. Ay, nana. Naperdin samot dati ko chime. Wan nga rod, dito'y paimot dalan nyo. Ay, kita agman, anya ti problema na. Ay, agyaman nakbarok. Ay, un gayam. Naggapukan samot dita balay dagiti baknang. Wan, adda nga min sing-singir kadakwada. Ngam dinak mat pinastrek ni Madam Carla. Agsingsingir ka? Wan, apay, diyo ka di ammo, adagita nga agasawa kat adu ti utang da. Ha? Nagbaknang da? Adaw, ti utang da. Adda posibilidad na amarimata to'y balay kandagada no saan da makabayan. Anya? Ay napakait, agyaman ta. Taoray kasanaw. Saan ta may ibusan iti bendisyon ti apaw. When lakay. Tagitap apala makaaruba ta abak nang. Nagadumot gayam ti utang da. Anya? Kat no saan da kano ang makabayad. Alaen da, oray di balay kandagada. Ay, kunak man no awan utang da. Kunamlan asino da. Ngam adumot gayam ti parikot da. Imbagla ka da tayo lakay. Tauray simple ti panagbiag tayo. Awan ti kasta a problema. Himbag no makaturturog da ba no kastan na pampanunutin da dagiti utang da. Kano kasano da ang makabayad. Ay awanen Ne, agin inom ka man Anong ti problema ta, Carla? Kasano nga rod ang masulbar dayta, no kasta ka mat. Kat, siya nga Anya ti aramidam? Adda ka di ti ganuat mo? Tapno masulbar dagiti problema ta, Awan mo. Mapan ka lang iti ayan dagiti amigam. Dahil talag paspasikat tararamidam. Anya? Nailumlumtan iti utang tapnamaw. Isong isagana mong tibagim sika, Carla. Ta iti mabit. Papanawan datan ditawi.
Apay, pudno aya pumanawon dagita baknang nga gasawa? Wen, mare. Aya, Saan dagayam anak bayad iti utang da? anya? Agrurutap ti utang da. Ay, kaasi damat no kasta. Wen, iso nga ita, saanan ang makapaglastog ni Madam Carla? Ay, talaga asaanen. Nakadumugon ang magmagna. Tanamuan tayo amin nga adu ti utang da. Ay, apalaklakit din ni Madam Carla. Oray syakmat Angam no ita, ay saanan? Pati ko check, ilako mon. Wen, takasapulan. Saan kumamutan Anya saan? Di mo kaya tamayla ko? Taawanan ti pagluganan nyo kadagiti aamigam nagpasyar. Kasta ka di? Oh, apa yung nagsangit ka? Aramidom kumamot ti amin Tapno saan tayo nga agrigat? Anya kumapay ti maaramidak ngay. Amumat. Nairanapay anay katak iti trabaho. Anya, Pagsuspitsahan tak nga aramid iti anomalya di opisina mi. mamati akmat adi mo maaramid dayta, Roland. Ibagam adi mo maaramid dayta. Sungbatan nak! Naaramid ko! Gapukan ka! Anya, Dahil tagpwesto! Kayat mo ti dakkel a balay, tapno day pasikat mo. Inggatangan ka! Kayat mo ti modelo kan baro a kotse, tapno apalan da kadagiti gagayem mo. Isu nga inggatangan ka! anya, Nagbalin ka na barayuboy. Isu aday ta. Napukaw amin anay pundarta. Takasano? Kayat mo tinagado nga alahas. Isu aday ta, gatang kaagatang. Kas kadadagitag kakanginang arwatam. di na kumamot pabasulan, Roland. Isu ano maibalodak gapo iti naaramid ko. Gapo amin ken kadayta, Carla. Anya, Talaga gayam apimanawon dagiti baknang agasawa di tadakkel a balay da, mare. Nakitak nga rudmot jidakkel atrak anang bunag kadagiti gamit da. Di man latim maltalyaw ni Madam Carla. Gapo siguro ta mabain, tanaamuan tayon tipod no a sitwasyon da. Asino ngay nga tanti sumarunong nga agyan di tadakkel a balay? Kat sigurado abak nang manin No bakna nga ko ma, gatanga kon. Angam, naragsaka kon, oray basit lang ti balay mi. Oray siya, basta natal na ti panunot mo. An-anwom ti adu a kinabaknang, no adu matlaang dagiti pakarikutam iti biyag. Nasaysayatan tay simple a biyag, anasimbang man ti panunot mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panantarabay, na inbag nga oras kada kayo